kata dengan asma Allah Tuhan yang Maha Esa. Alhamdulillah pada malam ini tentu dipertemukan kita di dalam acara yang luar biasa, acara sabrah amal untuk membangun fasilitas di Pondok Nurul Mustafa. Sungguh sangat banyak malam ini orangnya, ulun hitung-hitung kurang lebih 10 juta. Pada malam ini ada banyak umatnya, berarti malam ini antusias luar biasa. Karena malam ini bukan hanya ada madihin, tentu ada lelang pula. Tentu yang dinanti-nanti adalah guru kita, Guru Yanur, tentunya dari keluar. Tapi lebih dulu madihin kami membuka untuk menghibur, membuka suasana. Salam hormat dulu kita sapa kepada tuan guru, kepada para habaib, kepada para ulama, kepada pejabat atau aparat desa, tua masyarakat yang ada di depan kita. Ada adil-adil tentu nang sebelah kiri, amang-amang bercampur di muka. Nang sebelah kiri memang bunga-bunga ke orangnya. Ulona itu ada nang bakar rudung hijau, ini nang di muka kita. Ulona lihat bunga saya lu namanya. Kemudian ada nang di belakang umpat jua katawa, ada katakan juga nang asih lawan umanya. Ada pula ini di belakang manga merah, ada juga bapak-bapak nang bunga mengalahkan Arya Saloka. Di sini dua ulun itu ada banyak umatnya, ada gadis senang di ujung, boleh kami minta nomor WA. Di sini kita bergembira dan juga beramal untuk bekal akhirat kita supaya meriah malam ini. Tentunya boleh para hadirin tepuk tangan semuanya. Dasar lancar pandir kelihatan, apalagi dia melihat di dunia. Karena ikan kawan memang liur baungan, maklum kawan sudah saling lawasan. Coba kita lihat di hadapan kita, umat manusia nang kaya lautan. Mudah-mudahan manam ini penghasilan, urang saprah ama banyak nang menyumbang. Lawan dua terima kasih pertama kami ucapkan, lawan tuan rumah nang menyediakan, Abah Guru Muhammad nang memanggilkan. Ampun hajatan nakabam madihinan, malam ini kita menuluskan, mudahan sitin dipanjangkan umur, disehatkan badan. Mari semua kita doakan, ya kita doakan. Pokoknya malam ini kita bersama-sama untuk penggalangan tentulanya dana. Suaka lupa atur kepang membantu masyarakat di sekitar kita. Tadi ulun lihat banyak masyarakat berjual lapis nang di sana. Mungkin datang dari jauh ke karya
tambahkanlah lapisnya supaya malam ini sama-sama berajati kita. Lawan banglah nanti tembak pula wadainya. Kalau menembak ulun pasti ulun terima. Tapi dia menembak begini nang di sana. Bila hendak pian mencari pasangan nang bunga, jelas ulun mundur aja. Bila pian mencari pasangan nang membimbing ke surga, ulun mundur jua. Karena bang bila mempunyai pasangan nang membimbing ke surga, belaki lawan memati kita aja. Di sini ulun bang pasti setia, kawin lawan ulun sabutin syaratnya, asalkan jujuran dingai di bawah sajuta. Amun di bawah sejuta ngalih mencarinya, wah ini na balu agin na larang jua. Apalagi na bujang mesti ada segilnya. Ika mahayal jangan kemana-mana, supan lawan guru lawan panitia. Akaina ikam aku cari akan juga nang dihiga anang pakai kacamata. Amang-amang nasi. Ini acil lelang di mana orangnya. Tadi berjanji akan tampil nang di muka. Maklum haja akan nasi dina sudah tuha aja hati anang anum penambah yang disurungnya. Coba ikam lihat nang di muka kita, bogah banar si bin mangam merah. Asapin nando kawanan jua, maklum kita alau sekadar berjumpa. Mudahan malam ini semuaan sehat dan juga bahagia. Gasan pula warga yang datanglah di sana. Mudahan pian dipanjangkan umur, diluaskan rezekinya untuk membantu Pondok Nurul Mustafa. Sebelum mematiin kita berlanjut kata memecah pantun ini tadi pang kita anang sudah anda kata tinang di muka silakan pantun pian baca kaganda. Jembatan rumpiang di kota Marabahan, indah menawan jadi ikon wisata. Ayo semua kita bagotong rongan untuk membantu Pondok Nurul Mustafa. Jadi malam ini kami ingin membuka dasar mengumpulkan sebarataan pengunjung. Mari kita kemuka nang di belakang sana kelihatan jua. Mudahan suara kita menggelegar itu kemana-mana. Kaina bila balelang mari kita sahutnya, baik nang di kiri nang di kanan juga. Mungkin mandihin ini kami membuka supaya balelan ini siapa sedia. Kaina mandihin kita sambung juga. Juga sebelum mati kita bagan memandang ke ini panglah dulu supaya penonton ini jadi tahu siapa nang matiin berdua nang bunga seunyu-unyu. Perkenalkan ngaran ulun Syahril nang mirip Alian do. Mun di lapangan bola ulun mirip Ronaldo. Amun di MotoGP ulun mirip Lorenzo. Amun ulun benyanyi mirip Tiji Aldiano. Lamun nang viral ulun mirip Rizky Bilar. Ini sudah tentu tapi ujar
ulun mirip almarhum Dono. Jadi cukup sebagai permulaan pemimpin pemandak demikian, mudah-mudahan pian jangan babulikan karena madihin kita sampai subuh beisukan pian kahimungan kaina kami pingsan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, paling kita tak bulikan ya. Tidak bersalam-salam deh. Ini kita hanya membuka acara. Nah, malam ini banyak lagi pemadinan kita. Pokoknya malam ini sampai kepanasan kita pepaluan. Terakhir madiin membuka baju kan. Dan kita serahkan untuk acara selanjutnya kepada ibu pelelang kita. Nah, bilanya habis. Diri. Lampunya hilang. Itu pada kelihatan lagi mau ini. Awak ulun hilang. Adap. Bismillahirrahmanirrahim. Mundur dikit lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد حبيب رب العالمين وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, mobil khusus kepada guru kita bersama pengasuh ini majelis dan pondok pesantren, para tokoh-tokoh yang berhadir yang ulun muliakan, mobil khusus kepada Bapak Wakil Bupati Batola, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun banggakan. Mudah-mudahan kita sabarataan selalu dalam curahan rahmatnya Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukrulillah, malam hari ini kita ditakdirkan oleh Allah berkumpulan di sini untuk bersama-sama ikut andil di dalam memajukan dan mengembangkan dakwahnya baginda Nabi Muhammad SAW. Malam hari ini kita berhadir di tempat ini untuk melakukan fastabiqul khairat, berlomba-lomba di dalam kebaikan. Kenapa harus berlomba-lomba dalam kebaikan? Karena pada sejatinya setiap insan, setiap yang memiliki roh pasti akan mengalami kematian. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Semua yang bernyawa pasti akan mengalami kematian. Barataan pasti mati. Mau manusia, mau binatang, mau tumbuhan, siapapun pasti mati kecuali zat nang kada bisa mati, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Andaikan ada manusia nang kada mati, tentunya Nabi kita Muhammad tidak akan berpindah ke alam barzah. Nabi kita Muhammad aja manusia yang paling sempurna, manusia yang kada ada tandingannya. Beliau saja mengalami sakarat, beliau mengalami meninggal dunia. Sama pada lazimnya karena beliau adalah makhluk Allah Ta'ala. Nah, kita sadar berataan kita pacang mati, tapi mati ini bukan mati kakak itu saja.
Lo kopang imbah mati itu ranai dalam kubur kan dede. Ngarannya mati ini ada kisah bahasa. Di dunia ini ada kisah. Karena imbah berbuat dalam kubur kisahnya ada pulang nyambung. Dia kena ranai, imbah tak mati ranai habis kisah kan. Ini kada bersambung pulang kisahnya. Nang baik ada angsulannya, nang jahat ada angsulannya. Nah maka dari itu kita bersiap-siap. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan pesan kepada Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Kata baginda Nabi kepada beliau, "Kun fid dunya ka'annaka gharib aw 'abiru sabil." Jadilah ikam hidup di dunia ini laksana orang asing atau laksana orang nang dalam musafir perjalanan. Hidup di dunia ini nang kayak orang berjalan aja, dianggap kayak orang berjalan. Artinya tujuan kita ada di sana. Misal ulun dari keluar sampai ke sini ke Cirebon, bukan Cirebon, Cirebon. Jadi unik juga Kalimantan Selatan ini. Cirebon ada. Lain Cirebon, kalau Cirebon ada di Jawa Barat. Ini Cirebon ada di Marabahan. Ulun dari keluar ke sini ngarannya musafir. Berjalan ke sini. Tujuan ulun ke Marabahan sini. Dari keluar ke Marabahan. Nah, ulun dari keluar ke Marabahan itu melewati Amuntai, melewati Barabai, melewati Pantai Hambawang, melewati Kandangan, tadi melewati Jalan Balimau, melewati jalan yang penuh dengan lika-liku, jalan yang luar biasa, banyak lunau. Ngerti lah kalau lunau lah. Lunau tuh ya licak nama banyu tuh lunau karena. Lunau kata kisah. Sampai di simpang situ sadang buhan pengawal nih kada pinandulan guru pulang. Bepala aja buhan pengawal nih. Berdirian di tengah timbuk belampuan gitu nih, bubuhan besar nih kan. Yang umat bertakon. Lalu lo nih, maripeng hendak bebilok. Siapa nih jer? Ulun kada bakopiah bang, kada bakopiah, kan kada pinando belum ulun betrupe lagi. Ada pinando bukan patwal kasihan si Benhan. Kami anu jer menghadangi guru, dah ulun naik kaca menghadangi guru bang. Guru siapa aja hati ini hadangi ini. Kalinya ada anu menghadangi guru yang nor jar. Lalu ada nang betakon nih melihat rupanya melihat tulisannya MT Sabilul Anwar Kalua. Lah apa ada nih? Guru Yanur kan gini aja, Guru Yanur kan aja. Kasihan bukan patwalnya han. Anyar kayak itu ada binando ada sih kan. Ntar lah. Kasihan patwal. Anak beden. Kasihan. Ano mungkin inya mengira ada laporan kah ulun pakai mobil napa? Ada laporan kah? Kalau ada laporan guru pakai mobil Yaris misalnya kan? Yaris itu mobil hari, mobilnya sudah dijual, ditukarakan karena ngime, itu kan lebih nyaman, tertinggi sedikit. Jadi ulun jalan beli bak nalunau tadi kata apa? Mau Yaris tuh malah berpikir pian jalan situ. Ngapa mun girut-girut nang grut santok itu. Lagi di takuri henge dilibak tuh apa? Itu alhamdulillah. Untung aja ada palakatnya Kalua tulisannya. Lalu pinandu buatnya tuh. Nilai jauh nah. Dari Kalua sampai ke sini ulun ngarannya musafir. Ngarannya musafir nih ngaran perjalanan nih. Tujuan ulun Marabahan. Nah ketika mulai Kalua sampai ke Marabahan ini memerlukan macam-macam sasanguan. Mobil perlu bensin, perlu pertamak. Mobilnya harus ada supir. Ada kau berjalan mobil kada bersupir. Di perjalanan harus ada sangu duit, gasan nukar makanan, gasan nukar minuman. Ini perbekalan supaya sampai ke Marabahan dalam keadaan selamat, aman, damai, sehat, kada garing, kada loyo. Ini apa namanya modalnya ada. Demikian pula kita hidup menuju akhirat. Di dunia ini perjalanan kita, tujuan kita akhirat. Tujuan kita akhirat. Di dunia ini tetumat aja.
Nah maka nang satu mat inilah, disinilah kita berataan disuruh mengumpulkan perbekalan jasan di akhirat. Hidup adalah pilihan, baik buruk adalah pilihan, pahala dosa adalah pilihan. Tinggal kita mengarahkan diri kita hendak kemana. Pian berbuat baik, nah luluy. Ngerti lah aku luluy lah. Pian berbuat baik, balasannya surga. Pian berbuat jahat, ada neraka. Pian begawi baik, ada pahala. Pian begawi jahat, ada dosa. Tinggal memilih aja. Hidup ada pilihan. Selalu Allah menjadikan berpasang-pasangan. Ada baik, ada buruk, ada pahala, ada dosa. Sebenarnya berpasang-pasangan, ada surga, ada neraka. Tinggal kita memilih hendak kemana. Nah malam hari ini kita fastabiqul khairat, berlomba-lomba di dalam kebaikan, ikut andil dalam menegakkan dan menyebarkan dakwahnya Nabi Muhammad SAW. Karena kepentingan dakwah bukan kewajiban dakwah, bukan hanya kewajiban orang alim. Sudah di mana-mana ulun sampaikan, sadar kita masing-masing, kewajiban dakwah bukan tugas orang alim saja. Orang alim dakwahnya pakai ilmu. Pakai ilmu orang alim berdakwah. Dan itu pun ada peraturan masing-masing. Orang alim dakwah pakai ilmu. Dan ini ada aturan. Nang kada alim, kada kawa pakai kada kawa hendak berdakwah pakai ilmu. Karena ilmunya kada ada. Maulah mengaradau. Maajar lan masyarakat mengaradau. Ini hukumnya memakan anjing boleh. Misalnya. Dengan mengaradau. Ada mau nanti itu. Ada ilmu tertentu, ada aturan yang sudah digariskan oleh agama, dikuasai oleh inya, lalu inya mengajar, lalu inya kawa berdakwah, dakwah pakai ilmu. Itu pun memiliki syarat. Apa syaratnya? Sebagaimana narancak ulun sampaikan, ada 3 syarat. Ketika kita ingin menyampaikan dakwah selaku orang alim, selaku pendakwah, kita wajib menanamkan ikhlas di mukaan. Rumusnya ada 3. La natlub, wala narud, wala naddakhir. La natlub, dalam berdakwah kada boleh minta-minta. Dalam menyampaikan risalah Nabi Muhammad kada boleh minta-minta. Nah maka dari itu ulama yang memasang tarif dalam berdakwah, maka ini ulama menyalahi aturan salafus saleh. Pian hendak mengundang ulun wanitiro. Berapa wani? Bila nak mengundang ulun, belum kada wani memberi 10 juta, jangan mengundang ulun. Misalnya, ini ulama sudah jauh daripada jalur dari Nabi Muhammad SAW. Jauh. Ini ngarannya natlub. Rumusnya berdakwah, la natlub, kada boleh minta-minta. Wala narud, nang kedua, kada boleh menolak. Bila orang beri, sambut. Orang beri, lain awak minta. Orang beri. Nah jurang bahadiah guru jurang sambut renai, jangan kada. Ya dosa jangan orang beri sambut buat renai, apa susahnya? Kada usah nang berepot-repot, orang memberi sambut. Yang penting kita jangan minta. Rumus yang ketiga, wala naddakhir, jangan menumpuk-numpuk. Karena rancakan diberi orang tak tumpuk, bila ditumpuk-tumpuk kena jadi penyakit. Penyakitnya apa ya? Maulah dalam hati hubbud dunya, cinta lawan dunia. Akhirnya koler mengeluarkan. Banyak bisi harta tapi koler mengeluarkan. Kada hendak lagi mengeluarkan. Ini rumus. Nang alim berdakwah pakai ilmunya. Nang sugih berdakwah pakai duitnya. Kada ada amalan nang paling afdal bagi orang sugih kecuali beramal dengan harta. Dengarkan talinga orang sugih. Kada ada amalan gasan buhan pian nang sugih-sugih nang paling afdal kecuali pian beramalan pakai duit atau harta pian. Biar zikirnya seadanya aja. Awak berduit tuh kada usah kalau banyak zikir, banyak bersedekah aja. Itu aja rumusnya. Nang ini nang sugih berhimat berzikir dalam kamar, bersedekah ada tapi bisa luput. Nang paling afdol amalan orang sugih banyak bersedekah.
banyak menyumbang, banyak berinfak. Ini nang paling penting, paling afdol dasar orang sugih. Dengar kata lingan sugih. Ini amalan paling afdal dasar buhan pian. Kalau sahkin terlalu banyak berzikir, berhimat, sahkin. Bukan berarti ulun melarang, maksudnya tuh banyak bersedekah daripada berzikir. Nang berzikir tuh cocok nang kada tapi panduitan. Nang kada ada begawi, nang kada ada bisnis, berzikir aja nya gawiannya. Itu pas. Tapi kalau pian nang banyak berduit, pakai duit aja sudah. Kada ada lagi amalan yang paling afdal kecuali pian mengeluarkan harta pian. Lihat ya sahabat-sahabat Nabi. Zaman sahabat Nabi ada orang yang paling panduitan siapa ya? Di antaranya Utsman bin Affan. Utsman bin Affan ini orangnya panduitan benar. Sugih. Apa bahasa tuh jutawan. Laki-laki nang banyak bisi duit. Hartawan, banyak bisi harta. Itu peran Sayyidina Utsman bin Affan banyak pakai harta sidin. Banyak pakai harta. Ketika umat Islam hanyar-hanyar pindah, hanyar-hanyar hijrah, itu umat Islam mengalami kekurangan banyu. Ada satu-satunya sumur nang bebanyu di zaman itu dimiliki oleh orang Yahudi. Yahudi pun sumur. Yahudi ampunnya sumur itu. Setiap hari kaum muslimin antri di wadah si Yahudi ini, antri di wadah Yahudi. Maka Yahudi ini diri Yahudi. Oh Yahudi. Hakon kan jual sumur kok. Sambet aja berapa kah? Kutukare. Asa hakon jepin jual. Yahudi ini pintar orangnya. Ini orang rahat perlu banyak. Orang perlu lawan banyu nih. Jar Yahudi mau aku menjual, habis saya duitnya. Kada, aku dah akan menjual. Dipandiri terus oleh Sayyidina Utsman. Akhirnya Yahudi lemah. Mau menjual tapi separuh. Menjual sumur separuh. Jar Yahudi, sumur ini separuh ampunku, separuh ampunmu. Ayo di Sayyidina Utsman. Berarti kita nih cara mengelolanya kayak apa? Begilir hari aja Yahudi. Hari ini aku, esok kau. Hari ini aku, esok kau. Hari ini aku, esok kau. Akur kah? Akur Sayyidina Utsman. Pas karena giliran Yahudi, itu bila orang ma'antri banyu, harganya larang. Pas karena Sayyidina Utsman, bila ada orang ma'antri banyu, digratiskan beliau. Gratis banyu. Maka orang paham, bila esok karena giliran Sayyidina Utsman, dibak antrian. Pas karena giliran Yahudi, dedeen orangnya. Semuanya Yahudi kemanaan wah ini. Orang banyak orang mencibuk banyu lagi pas gratis tuh kan. Bihimat orang mencibuk. Esok kada lagi orang turun. Akhirnya Yahudi minik sorangan. Bila karena Sayyidina Utsman banyak orangnya. Karena Yahudi saya ikong dengan datangnya. Maka akhirnya dijual oleh Yahudi secara utuh. Wahai Utsman, mungkin ini caranya hari-hari bangkrut aku. Kau aja dah nukari bertaan. Ayo kayak apa akur kah? Akur di Sayyidina Utsman. Ditukari sitin. Akhirnya ditukari, maka jadilah sumur itu ampun Sayyidina Utsman. Dengan sifat pemurahnya Sayyidina Utsman, beliau mengatakan, ini sumur aku wakafkan untuk kaum muslimin. Akhirnya orang Islam bisi sumur seorang. Ini peran orang berduit. Peran orang berduit dalam dakwah. Ini malam ini nah, tak kawak ada berduit pian. Ini penting nih berduit malam ini. Ada kawak ada berduit. Harus berduit. Kada kau banyak sedikit. Kada kau sedikit banyak. Malam ini nih, kita nih berlomba-lomba dalam kebaikan. Judulnya harus pakai duit malam ini. Kada mau kita harus pakai duit. Sudah banyak kita mendengar kisah-kisah padilat-padilat orang nang ketujuh bersedekah. Banyak kita mendengar kisah sudah. Di antaranya Nabi menyebutkan kelebihan orang bersedekah. Wabil khusus sedekah yang dilaksanakan secara tersembunyi. Itu Nabi menyebutkan wassadaqatu makhfiyan tutfi'u ghadabar rabb. Sedekah yang dilakukan secara tersembunyi itu meredam amarahnya Allah Taala. Allah Taala kada jadi sarik pian. Allah Taala kada jadi sarik berkat bersedekah. Kita nih misalnya tagawi maksiat.
Setiap maksiat mengundang murkanya Allah, tapi kita imbah bermaksiat langsung bersedekah. Itu bahasa anunya nih, kenapa bahasa Banjar nangka jadi itu napa? Bahasa kami di Kalua acop. Acop bahasa biar apa? Cong apa? Cong lah aja. Anu kada jadi Bang acop. Bahasa kami acop. Anu kada jadi tadi Bang. Pokoknya kada jadi. Allah Ta'ala hendak sarik kada jadi pian berkat pian melakukan sedekah. Nah maka sedekah ini akan membuat kita terhindar daripada murkanya Allah. Kalau Allah Ta'ala sudah murka pian lihati aja. Lihati mana Allah Ta'ala murka. Coba lihati. Allah kada langsung sidin nang turun tangan, tapi hanya disetel makhluk-makhluknya. Makhluk Allah Ta'ala jangan disetel bila hendak turunkan murka apa. Contohnya Allah Ta'ala menyuruh gunung batuk. Gunung batuk ikam. Batuk Gunung Semeru itu batuknya. Nya batuk. Habis berataan karena anak gigir. Hanya batuk wara atau belum manggah belum. Jangannya manggah mengigil batuk kayak kita yang makin nyai. Hanya nang batuk nak hanya kayak itu wara batuk cisam suara atau. Jangan nang batuk makin nyai. Bisa nang kiamat lalu itu. Angin makhluk Allah lah. Ya Allah Ta'ala angin putar ikam. Habisna cengkinek aja nah. Cengkinek putar. Shoot. Habis buatnya rumah buatnya, mobil buatnya, gajah buatnya, manusia buatnya. Angin aja. Banyu tuh lama ada banyu. Banyu tuh makhluk Allah Ta'ala nang lama. Tapi bila wani banyu berbuat lah hati-hati. Ada kesandangan lagi. Manusia gin bugah pada rumah dah. Siapa wani mahadang banyu datang. Banyu berbuat banyu ke rumah pasti manusianya nak keluar. Pasti manusia nak keluar. Padahal banyu siapa ada banyu. Tapi mun sudah banyu tu mun sedikit, waktu kita perlu jumlahnya sesuai jadi rahmat. Tapi mun kebanyakan banyu jadi azab pian. Habis batis belanjat. Murid belanjat. Terendam terus hari-hari. Tapi mun orang paham dengan takdir Allah Ta'ala ya sabar aja. Waktu diberi musibah banjir, diberi banyu kebanyakan, pandang sisi positifnya, nyaman mandi wajib. Nah, itu orang. Itu mau orang paham, mau yang ada paham gak gerunum juga. Kayak ini terus dia jabuk rumah aja. Apa lagi? Kira kawaai, sabar. Itu bang sudah rumusnya lah. Nah, jadi bersedekah ini membuat amarah Allah Ta'ala menjadi kada jadi diturunkan. Pokoknya orang ini bila rajin bersedekah aman daripada siksaan atau aman daripada azabnya Allah Ta'ala. InsyaAllah ceramah berikutnya kita sambung setelah pesan-pesan berikut ini. Balelang dulu hanya nyambung. Ulun nih istirahat dulu somat lah. Napa hadangan ulun istirahat. Ini sorban tolong dikulilingakan, diisi duit berapa kah AMCE. Ya lain sorban guru lan sorban kada guru tu lain. Jadi lain ingohnya kayak itu nah. Na sorban ni dikulilingakan, diisi duit. Embah itu bila tuntung habis dah berataan dapat duit, sorbannya jangan dibulikakan, dilelang. Sorbannya dilelang. Ini kalau mau 30 juta tambus nah. Kalau mau 30 juta ya naik ke panggung sini bang. Naik ke panggung bener naik ke panggung insyaallah diberikan apa namanya ya adalah hadiah spesial iya. Bila tembus 30 juta ada hadiah spesial yang ulun berikan khususon dari apa namanya asar atau bekas-bekas ulun pakaian ulun kayak itu nah. Ini tolong mana yang bawa sorban diampar pula kok. Berdua kah betul itu. Ganali. Nah, tuh kehalusan enggak? Ya. Diurak. Berbuat. Ya kayak itu. Nih ulun berdulul. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mudahan nang membuat ini nih apapun yang diniatakannya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Insya Allah ceramah selanjutnya ulun sambung setelah penjualan barang-barang lelang. Silahkan Bu. Diangkatnya harga setinggi-tingginya, dikacaknya orang. Harga secangkir tuh main harga sabutol atau satu girbah, satu wadah banyu main berapa harganya, diangkatnya behemat daripada harga normal. Karena cuma ini nanti sismur.